Le khenung ma. Ma thin chi che na re ma in secretary ase flower. Aro tai assistant. Aro tai tu chairman ase. Chairman. Hello, my dear viewers. Aji moi caption te din thaka nishina, moikhan public mass social work kuri ase. Moikhan Ditiu bosti manu khan. So yeah, etu ground bi sapha kuri ase. Aro rasta rasta khichai na etu bosti toh sob round kurina moikhan kam kuri ase. To etu manu kunba toh aina ase, to moikhan jaina sob rukha bachi kurina nijor nijor kam alag alag etu distribute kurina nijor kam te jabole ase. Sabi eman green eman bhal dikhi ase hoilebi lamba lamba ase de etu. Etu bera time te bishi dukh pai, to etu bi sapha kuri ase. So friends, please apni khan hodai support kuri dia nishina, please keep on supporting me, keep watching. Aru sai sabi moikhan bosti bi kiman sundur ase. To sa sundur ase to. Kiman sundur ase aru moikhan kina kina sapha kuri ase. Please keep watching. Kun kun ase? Aina ase koi, pastor khan aina ase, ama khan aise. Aru still there are some people to come. To taikhan ke sob moikhan rukhi na eki logote pratna kurina jabole ase. Almost all ase etu toh, moikhan toh pratna kurina nijor nijor kam te jabo. Etia pratna kuri ase. Etu moikhan la head gaonbura. To moikhan sob etu toh kam nijor nijor bhag kurishe, to moikhan sob nijor kute paishe tate jaina kam kuri ase. To maiki khan aro ama khan toh kute paishe koile moikhan toh rasta rasta khitai khitai na aro bi bosti round kurina moikhan sapha kuri ase, kam kuribo. Aro youth khan, youth chokra khan toh kute kuribo koishele, taikhan toh etu ground sapha kuribo. And aro baba khan toh kute kam kuribo koishele new church construction etu la surrounding taikhan toh tate kam kuribole ase. Okay, so etia toh kam start kuribo jabo. Yate para start kure moikhan toh bishi bhag toh. Etu first moikhan la etu entrance ase, etu bosti, etu Kiphire Dimapur kunba sob aha la ja la rasta entrance ase etu. Hala namra flower ekta duita hoilebi lagai dibo yate. Yate ekta he ase, to at least same flower toh olop lagai dibo naki. Etu sob toh etu root thaka piche te lagai le bhal hobo naki. Etu pani bishi napurile bi etu root thaki na lagaishe koile olop toh olabole chance ase bachibole. Etu karne root thaka la he lagai toh. Aru etu sabi toh etu toh kali porsu pani bishi pura time te etu eman bishi ani kena rakhi dise. Niche te toh sapha kurina ase, toh etia toh upor te jabo. Sabi toh ama khan la majo te bi kam alag alag, kunba sapha kurina jabo, kunba jharu marina ahibo, kunba jui julai na ahibo, kunba flower lagai na ahibo. Aro moikhan toh flower lagabole ase. Nurse ba nala masale go saya. Abor libane. Ai, o sale nyo. Aji bi gorom toh di ase de. Moikhan etia jaina cha khabo aro pani khabo. Ena aro kam continue kuribo. Rodo, rodo, cha yule. Sabi etu rasta osor te hoile bi etu ghor majo te thaka khan toh eman toh moikhan kam kuribole nalage. Saphai ase. Aro etu sabi moikhan death hoi wala flower garden. Tete moikhan alak khan nishina manu nishina flower eman bishi toh nathakibo pare, but still then we are satisfied with this flower. Moikhan eman bhal na flower bloom khan de eman sundur. Toh moikhan aji bi olop sapha kura piche te moikhan olop flower khan bi lagai dibole try kuribo. Dukh paise de. Etu phul la matha olop philai dibo naki, etu philai she koile olop aro bi bishi dangor olabo. Rest kuribo. Tate chokra khan eman bishi boina dikhi ase, taikhan change by change kuri ase, taikhan bi dukh pai thakibo. Sun etu piche te etu bi dukh kuri ase. Aro yate jai sabo, baba khan bi kina kam kuri ase. Taikhan bi mon dina kam kuri ase etu toh. Upai nai, photo bi thuribo lage. Ata ekdam ekla thura toh nahobo toh na. Bi pastor bi eman mon dina kam kuri ase etu toh. Acha hai, acha hai. Okay, moikhan eman tak toh sapha kurina ase, etu toh yate age te jabo. Tahan kunuba toh jai na ase already. Aru sabi toh etu granny khan toh eman tahan mon dina sapha kuri ase, over sapha. Moikhan jharu mara khan aro phul laga khan toh tahan la piche piche jabo lage. Tahan age tate jai ase, toh moikhan yate olop tahan la piche piche khilai na jabo. Aro moi la partner duita dikhai dibo, phul department khan. Secretary ase flower khan. Aro tai assistant. Aro tai tu chairman ase. Chairman. Etia toh bhat khabole la time ase, kam kuri ase toh bishi bhuk lagi ase, toh jaldi bhat khai lobo, kam toh khatam hwa nai toh bhat kha piche te aro bi moikhan kam kuribole ase. Moikhan bi ase, etu toh line banai na ase. Sabji dikhai dibo koisile, para nai. Khali pork ase de, aji special. Line bishi hoise. Age te jabole bi olop dukh ase hoile bi. Tabi yate ama khan age ase toh, ama khan age ghor te capture kuri loise. Mango, mango, sabi toh, eman bishi te bi ase. Hamla, hamle nala. Ya, tor di makap gona dange. Khingura diye. Khate, khingura bom ma. Sabi, drainage biya hoile ekta bi nasuki na ase, pani biji biji na ase. Etia toh moikhan toh last part ahise, khatam hobole ase etia toh. Etu last te jai ase. Etu olop sapha kuribo, ena ena. Aro age te olop kachina ase. Etu sapha kurishe koile hoishe. Aji karne imane hobo. Sabi, etia toh imane bachina ase. Finally khatam. Yes, finally. Cho, hoishe de, aji karne, aaj ke liye itna hoga. Hoishe, eman sapha dikhi ase na. Eman fresh, moikhan nijor bi over fresh feel kuri ase etia toh. Eman bishi sapha howa karne. Aru moikhan aram ase ground bi etia toh. Bishi sapha hoishe. Age te toh yate birabole olop dukh pai thaisile, etia toh aram para birabo. Aru rasta khan bi bishi sapha dikhi ase, eman fresh feel kuri ase moikhan nijor. Anyway, my dear viewers, thank you so much for watching my videos. And apni khan kiman jun etia last tak sai di ase, apni khan sab ke bishi khushi pai ase. As you are supporting me, please keep continue to support me. Thank you.